Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lo shehˆ pawˆ teˇ pawˆ 17 nyi taˍ leh 19 nyi, 1 ha pa January ha pa 2026 hk'awꞈ awˬ te lehˬ, le ceˇ haiˉ viˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ ha lehˬ ha k'a ve liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ awˬ hk'aw lo a shu a shu laˬ ve le. Le liꞈ hkawˇ k'a paˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ceh tiˉ laˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve chaw ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a la paˍ laiˉ mvuhˇmiˬ pawˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o a shu a shu laˬ ve le. K'oˆ k'o le awˬ lawn Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ nyi a nyi shaˍ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ laˬ taˍ ve lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ dawˬ bon, saˍ laꞈ lonˉ kawˇ niˍ liˇ, saˍ ma na hawˉ tiꞈ, saˍ ma iˉ laˍ poˆ, saˍ ma na hkaˇ bon, saˍ ma na peh, saˍ ma diˍ siˍ laˆ, le saˍ laꞈ caˬ chi sehˉ, le saˍ laꞈ caˬ jawˇ, le saˍ laꞈ caˬ jawˇ kaꞈ poˬ le a shu heˍ leh, ngaˬ leuˉ a law k'o kaꞈ taˇ deˇ laˇ mehˍ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ taˍ ve yoˬ. Le saˍ ma diˍ siˍ laˆ kaꞈ le laiˉ g'aˇ laˬ ve mehˍ. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ pa awˬ e lonˉ le oˇ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ piˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ paˇ ve k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Saˍ laꞈ ma na mvuhˇ, saˍ laꞈ ma le a pi diˉ siˍ, saˍ laꞈ Rainbow, saˍ ma luˉ diˍ awˬ nyi ma na kehˬ viˆ le hk'e k'o Laˇ huˍ เชียงราย, saˍ ma yaˇ tiˆ awˬ nyi ma na dawehˆ le saˍ laꞈ caˬ tsuhˇ hpu awˬ nyi ma miˉ miˇ le hk'e k'o Bank Music le liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ k'a leh mvuhˇ hpeuꞈ teˇ haˉ le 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 liꞈ hkawˇ k'a ve concert pawehˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a maˍ laˇ leh nawˬ hui nyi ma sha tuˬ awˬ pon yawˇ hui liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh ca mui na awˬ g'aˇ ca piˇ laˇ mehˍ. Liꞈ hkawˇ k'a ve concert pawehˇ awˬ hk'aw lo lehˬ hpu baˬ maˇ g'awˇ le nawˬ hui htaꞈ ha lehˬ ve liꞈ hkawˇ hpawˇ te leh nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o taˇ luˇ piˇ le teˇ haˉ le le 7 naˍ riˍ taˍ leh 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ liꞈ hkawˇ k'a ve liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ naˉ le concert lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ le laiˉ mvuhˇmiˬ chaw pawˆ daꞈ leh k'a ve le Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ peuˬ a hawˬ le hk'e k'o Australia mvuhˇmiˬ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ laˬ ve mehˍ le hk'e k'o teˇ geh mawˬ daꞈ a le teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ veu laˇ leh 17 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ hk'aw lo le teˇ geh chaw liˇ vaˇ liˇ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ geh haꞈ shaˉ k'ai mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.